ithi isitoko sale ndawo uPawulos noSilas babanjwa baze bakhululwe. Verse 27 ethe kithi ke ebuthongweni umgcini wababanjwa ebona iingcango zetolongo zivulekile wahola ikrele eza kuzibulala eba ababanjwa babalekile. uPawulos wabiza ke ngezwi elikhulu wathi ungazenzakalisi kuba sikho sonke. Inkosi yoxolo, inkosi yozuko mayisikelele ukufunda kwezilwayo ngoku nangona phakade. Amen. Busenbulisele ke Thezilele. Busonbulisele. Apha kule ncwadi, incwadi le ibhalwa nguLuka. uLuka uyibhala le ncwadi ngomnyaka ka-63 to 70 after death. Uyibhalela uTheophilus. uPawulos lo noSilas baseFilipi bahamba beshumayela kusemveni kwenguquko kaSawule. Apha eFilipi bazofundisa ngoThixo ophilileyo, uThixo oncedayo. Bafika apha kukho intombi ethi iBhayibhile yami eyayinomoya wemilozi. Abantu balapha babesisha ngale ntombi. Ndifuna ukuthi mna mhlawumbi ngokokwethu ukuthetha mhlawumbi yayiphethwe ngamafufunyana. Umntu esenza nantoni na enothi ibe yinzuzo kuye ngale ntombi. Ufuthi ke uPawulos akuyibona loo nto ajika ajonge kule ntombazana athi moya njini ongcolileyo phuma emntwini. Yikekwenge kule ntombazana akuphuma umoya ongcolileyo. Uthe ke phuma egameni lenkosi yethu enguYesu. Ngoba kaloku uPawulos uthe guqukeni kwakhe wazana noThixo. Bakomba ke abantu baseFilipi ngoba kaloku le ntombazana yayinzuzo kubo ngendlela engeyiyo. Babathatha uPawulos noSilas bababetha babakhonqa ngamatyathanga babasa kubathetheli nakubabhali. Bavalelwe entolongweni. Bafika entolongweni benamanxeba benjalo benemivumba ebuhlungu baqiniseka ngoThixo wabo bathandaza bashumayela aguquka amabanjwa. Wathi uThixo phakathi naphakathi bethandaza amabanjwa aguqukile wazivula iingcango zetilongo ngenxa yoba wazisa unyikimo. Lathola unyikimo lashukumisa iingcango zavuleka iingcango zetilongo aqhawuka amatyathanga kubo. Wathuka umgcini wamabanjwa wathi awathuka umgcini wamabanjwa waqonda into babalekile. Yilo ngoku uPawulos esithi kuye ungazonzakalisi ngoba thina sikho sonke. Ndifuna ukuthi kubantu bonke uMzantsi Afrika nabahlukumezeke kakhulu yi-COVID-19 kulo nyaka ka-2020 babangazonzakalisi ngoba uThixo wethu ukhona. Futhi uThixo wethu akalibali madinga. uThixo wethu akasilibalanga. Basifane noJobhi ngoba uJobhi yena uThixo waxhayisa ngaye.
ndimzisa kuwe umntana ndimvesithi safezeka isicelo sakhe akukholiwe njengothixo wethu uDaniel kawayathandaza uthixo umthandaza emaxesha amathathu ngemini wathi nangona iintsaba zakhe sezisiya kukumkani zimvala mama kangathandazi wathandaza sasemathini wangonyama ndimvesithi xa yafika ukumkani kuye embuzo okokuba Daniel uthixo kumthandaza imini nobusuku kusindisile na uthi phila ngona phakade kumkani uthixo wami endimkhonzeyo nendimthandazayo undisindisile ndifuna ukuthi kubaphulaphuli noyesu nawayesemnqamlezweni wathandaza wathi mayidlulele ndebe ingabikho kwam ukuthanda ibe kukuthanda kwakho ndimva kumjikelo wokugqibela emnqamlezweni ekhwaza uthixo ngomthandazo esibawo ndiyawunikela kuwe umphefumlo wam amthandazo namandla baphulaphuli bomhlobo wenene ngoku nangona phakade amen amen uyazibona ngumfangeni ndiyilibele loo nto ndingumshumayeli ndirayithi kane hayi mama ngumshumayeli bendikwenyusela xa ndithi ngumfangeli okanye bendikuthobe ndiwehlisela uyandonyusela mama hayi suka mxelele umfundisi uJwarha umazaleni uthi ndithi makawenyusele ube ngumvangeli ayikho loo nto bye mama nkosi kakhulu all right uyeke lo bethuna ndichilo ndathi nguthoza amafaliteni yantolo Methodist Church in Africa kwaDonki under uBishop uTokota uJwarha kanti ke ukhokelwa nguReverend Mdlakuse enkosi sisi siyabulela kakhulu uThixo unisebenzisile uThixo ngale mini yanamhlanje ngemini yokuqhayisa ngamandla omthandazo nami ndiphuma apha ndiqhayisa ngamandla omthandazo oba kutheni na all right mamtolo siwo right Zulu akho nto tu